Salut tout le monde, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Alors moi je vais très bien par la grâce de Dieu. Aujourd'hui nous n'allons pas parler de beauté, mais plutôt de santé. Vous savez comment nous souffrons, nous qui sommes en Occident, en période de froid, avec la toux, le rhume, la grippe, vraiment, ça nous fatigue. J'ai fait un thé pour mon mari parce que depuis le 23, il était malade, il était vraiment malade depuis le 23. J'ai fait un thé qui l'a vraiment soulagé. Il a bu ce thé-là, avec tous les médicaments qu'il prenait, il ne ressentait rien. Mais j'ai fait le thé le 30, il en a bu matin, midi, soir. Le 31 aussi, il en a bu et ça l'a vraiment soulagé. Donc, j'ai décidé de partager la recette avec vous. J'espère que ce thé va vraiment aider d'autres personnes. Alors, regardez la vidéo jusqu'à la fin. Vous allez voir comment je prépare ce thé. Donc, mes amours, pour faire ce thé-là, il nous faut du gingembre, du citron, de l'ail et puis du miel. Donc, on va râper le gingembre. Ok, voilà, donc j'ai fini de râper les gingembres. Pour faire le thé, vous prenez 2 cuillères à soupe de gingembre, comme ça. 2 cuillères à soupe. Vous ajoutez 300 ml d'eau. Vous voyez le verre d'eau, 300 ml. Et puis, l'ail, il est optionnel. Il y a des personnes qui ne supportent pas l'ail. Donc, vous n'êtes pas obligé, si vous ne supportez pas l'ail, vous n'êtes pas obligé d'ajouter l'ail. Vous ajoutez une gousse d'ail. Donc, voilà, on va mettre au feu. Donc, voilà, lorsque votre thé commence à bouillir, vous devez chronométrer 3 minutes. Donc, ça va bouillir pendant 3 minutes et vous pouvez l'enlever. Ok, après les 3 minutes passées au feu, vous retirez votre thé et vous le filtrez. Vous filtrez votre thé et vous ajoutez 2 cuillères à soupe de miel. Un citron, plutôt un demi-citron. Donc voilà, il se présente comme ça mon thé. Vous pouvez laisser refroidir et puis vous allez boire. Donc buvez ce thé matin, midi et soir. Vous allez voir comment vous allez être soulagé des toux, du rhume, en tout cas tout ce qui est la grippe. Ça va vraiment vous aider. Comme je disais pour l'ail, c'est optionnel. Vous n'êtes pas obligé d'ajouter l'ail. Pour les personnes qui ne supportent pas l'ail, vous n'êtes pas obligé d'ajouter l'ail. Donc juste le citron, le gingembre et le miel pourront faire l'affaire. Donc voilà, vous pouvez faire en grande quantité garder ou bien vous faites chaque jour 2 cuillères à soupe de gingembre, 2 cuillères à soupe de miel et un demi-citron. Donc voilà mon thé. J'espère que vous avez aimé la vidéo et j'espère que ce thé va vraiment aider des personnes. Je vous fais plein de bisous et je vous dis à la prochaine. Bye bye.